peristiwa yang tersirat sebenarnya. Apa dia? Peristiwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kehilangan dua orang yang disayanginya. Pertamanya kehilangan istri baginda Siti Khadijah. Nah, kita Allahu Akbar. Kehilangan orang yang tersayang. Dulu-dulu zaman bercinta, ingat kita. Dulu mana ada Facebook, betul? Dulu mana ada WhatsApp. Dulu mana ada Instagram. Mana ada YouTube. Dulu-dulu tulis di tersambut tadi sana. Dulu-dulu tulis di kertas. Kalau anda tertulis di kertas, tulis di pokok. Hebat. Dulu tiada kan telepon SMS. Tulis di kertas. Lautan api sanggup ku renang. Bah, ando dah ulun Bisaya, beri ni Sungai Padas. Lautan api sanggup ku renang demi si jantung hati yang di sebelah. Nah, dia bilang orang Bisaya, dia bilang mentua dia, coba dia bilang Bawang Padas tu dia bilang indah juga jauh, dekat saja, coba dulu sebarang. Berpikir 25 kali pikir. Zaman dulu. Kalau zaman dulu tulis di pokok. Bapak-bapak kita tulislah di pokok. Hai Intan Payung, tersalah baca. Yang lain pula terbaca. Sudah. Keraja Gayuh. Ini. Dan kita kaitkan dengan peristiwa Isra dan Mi'raj. Allah Subhanahu wa taala mahu membuktikan dengan kekuasaan Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperjalankan menaiki burak hanya satu malam. Subhanallah. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, burak ini perumpamaan kelajuannya, kata para alim ulama kita, sepantas petir kilat. Besok kalau mandung jangan minta kena petir. Jangan. Para alim ulama mengatakan bayangan kepantasan tunggangan ataupun kenderaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia naik itu sepantas petir kilat. Memang laju. Dan dalam peristiwa ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia bukan sahaja diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibawa ke Sidratul Muntaha. Saban tahun peristiwa ini sama saja. Sama saja. Yang kita selalu dengar, yang kadang kita tengok Ustaz Wadi, kita tengok Ustaz Don, kita tengok Ustaz Kazim Ilyas, siapa-siapa lagi Ustaz di YouTube, di Facebook. Semua peristiwa ini berkenaan dengan peristiwa Nabi Muhammad SAW sama sahaja. Ada sesetengah Ustaz menceritakan pada peristiwa Mi'raj itu Nabi Muhammad SAW dipertemukan dengan nabi-nabi terdahulu, Nabi Harun, Nabi Musa, Nabi Yusuf. Memang dipertemukan. Allah Subhanahu wa taala mahu bagi hadiah kerana peristiwa sebelum Isra itu tadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditinggalkan oleh dua orang kesayangannya. Itu peristiwa yang sebelum kejadian Isra dan Mi'raj. Rupa-rupanya Nabi telah pun ditinggalkan oleh dua orang kesayangannya, Siti Khadijah dan yang kedua pacinya Abu Talib. Kata para alim ulama kita, paci Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dia bukan beragama Islam, tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendoakan
kesejahteraan kepada pakciknya supaya diangkat azab kuburnya itu setiap hari Isnin. Subhanallah. Tidak beragama Islam, pakcik Nabi, tidak beriman dengan Nabi Muhammad SAW, mohon keampunan, mohon ditarik azabnya, azab kubur setiap hari Isnin. Mulia sangat Nabi Muhammad SAW. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, barulah kita tengok perjalanan Nabi pada peristiwa Isra. Peristiwa Isra. Sepanjang perjalanan itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan macam-macam peristiwa. Kadang-kadang kita kekikih, boring-boring kita jalan-jalan sama orang rumah melihat saja. Kita yang laki-laki ni biasalah supir, driver selama-lamanya. Jadi kawan kita di sebelah ni macam-macam cakapnya. Bang, baru pulang buka nih tempat anu jual-jual rak nih, eco shop nih di papar dipapar lagi. Mau ke Kiki, ini eco shop, mungkin macam kedai one stop nih kali, kata istri kita. Coba bang, ada roundabout di depan loh. Allah, kacau sudah kita. Pusing lagi roundabout. Bila pusing lagi roundabout, mau tidak mau singgah dulu. Sudah kita nih driver selama-lamanya, mau tidak mau pusing dan singgah. Kemudian selesai singgah, terus lagi jalan punya jalan, limpas jembatan papar, nampak lagi, bang, apa sebelah kanan nih, bukan bekas Giant kah? Soalan tuh boleh tahan, pancingan, bukan dulu Giant kan nih bang? Mau tidak mau kita driver selamanya menjawab, lama sudah bertukar bataras nih, dia bilang. Nah sudah. Jadi macam mana? Sudah terlimpas. Kita driver ni terlimpas sudah, nang sengaja takan dulu sikit. Terlimpas. Bilang istri kita, apa dia kata? Balik sekarang sampatkah kita singgah? Sudah. Ini singgah menyinggah nih. Kemudian sampailah ke destinasi kita. Dalam peristiwa Isra, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperlihatkan tentang lebih kepada inilah hasil-hasil perbuatan manusia, hasil-hasil perbuatan hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang kita lakukan di muka bumi. Banyaklah sebelum ni kita ada dengar bahwasannya ada hamba manusia yang dipotong lidahnya, ada hamba yang kita tengok disuruh angkat beban kayu di belakang. Bila mana dia terasa berat, ditambah lagi kayu. Nabi nampak semua peristiwa-peristiwa ni. Dan Nabi nampak juga kelebihan-kelebihan orang yang melakukan amal soleh di muka bumi, Allah balas dengan balasan yang setimpal. Nabi tengok orang ni dia menuai padi, belum lagi tumbuh, belum lagi lama tanam, tumbuh. Bila tumbuh menuai hasil, tanam lagi balik. Nabi tengok tu berulang-ulang kali orang tu buat perkara yang sama. Bahwasanya Nabi tanya kepada malaikat Jibril, apa ni dia buat? Dia pada waktu ketika berada di dunia, dia sentiasa melakukan amal soleh dengan istiqamah. Mudah-mudahan kita yang berkuliah pada malam ini, kita mohon kepada Allah supaya apa jua perbuatan amal soleh, kebajikan daripada kita di dunia ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Walaupun kecil, tetapi kalau kita niat ikhlas kerana Allah, insya-Allah Allah akan nampakkan hasilnya di akhirat nanti. Mudah-mudahan. Dan kita berbalik kepada peristiwa Isra tadi. Lama Nabi bercerita dengan malaikat Jibril, diperlihatkan berbagai peristiwa. Kita pun
Indah kita berjalan sama malaikat Jibril. Bikin huru hara itu. Ini Nabi. Sebab apa? Nabi dia diberikan hadiah, diberikan kegembiraan oleh Allah Subhanahu wa taala pada peristiwa Isra. Sepanjang perjalanan itu tadi diperlihatkan macam-macam peristiwa sampailah ke Baitul Maqdis. Bila sampai ke Baitul Maqdis, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam turun dari buruk. Binatang kendaraannya itu tadi turun. Ada orang cakap binatang yang Nabi naik ni unicorn, kuda yang bertanduk. Ada yang cakap macam mungkin ni kali ni, jet pejuang kali ni. Tuan-tuan mungkin ada tengok di Facebook kali. Sekarang ni berlaku apa dia? Peperangan di Ukraine dan Rusia. Kita ni di sini belum lagi sampai ke tahap itu. Tetapi yang bikin takut sama kita ini apa dia? Taiwan dan juga China. Taiwan dan juga China ni kalau dorang terpengaruh, apa jadi? China akan serang Taiwan. Dan yang menakutkan, Taiwan dan China ini dorang menggunakan Laut Selat Melaka ke Selat Buput ini. Laut Cina Selatan, Selat Melaka. Berhampiran dengan negeri ataupun negara kita. Jadi tempias dia mau tidak mau kita pun kena. Ini yang bahaya dia. Nanti harga minyak naik, telur ayam pun 10 ringgit sebiji. Leleh, dasar teh. Ada sudah di belakang cakap bam mati. Jadi tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam turun. Sebab apa? Kata malaikat Jibril, sekarang kamu wahai Muhammad mau naik ke Sidratul Muntaha. Apa kata Nabi? Bersedia atau tidak? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatinya bersih, pemikirannya bersih, percakapannya bersih, selayaknya kata Allah Subhanahu wa taala, kekasihku ini naik datang berjumpa aku.